Rom bung 10 cang 11 ah Paul in amah a zumtu paoh cu an mualpho lo ding tiah a rak ti. Pathian hi ringngam taktak awla mualpho in lo tansan lo ding. Ziangahtile vankainak hrangih amah kan rin zum lawng si loin nitin kan nun hruaitu dingah kan rinngam Pathian a duh. Pathian ih cahnak, thilti theinak le lennak a ringngamtu pawl in a tak rori in Pathian ih bomnak an co. Pathian hi amah kan rinsan duh tuktu a si ruangah kan ringngam lo a si len a kutcat khal kan hmu mal a si. Jesuh cu amah zum duh lotu ih parah a phuangsuak duh miah lo. Kanmah lam mi ṭawnṭai kan si khalah amah kan ringngam a si ahcun mi cak pawl hnakin nasa ngaingai in in hmang thei a si. Amah na rinngam lo tikah Pathian ziangkim ti thei kha cin ri nei ah nangmah in na tuah. Curuangah na nunnak lo hruai ih lo uk dingah amah ringngam taktak aw. Na harsatnak lo bawm dingah amah a tawk a si. Na hnaṭuan le innsang buainak lo cinfelsak dingah anih cu a ready, a tiar ringring. Na tumtah le khuakhannak hlawhtling ko lo hruai theitu khal amah thotho a si. Curuangah thinlung phut, thinlung phir nei loin amah ben aw. Amah a rinsantu an mualpho lo. Ringngamtu ih nunnak ah tlai dah lo Pathian a phuangsuak ringring ṭheu a si.